Tini yo chung Isor ni kauthai kthar khnanaima le, chini khaphang no chraiha rao ni khaphang dei khe khe na hingmo ma se chung khnalai nai ong nai. Kchusoyang Isor chini baoh panda wo snam saomo abo sorgo raijo wo thanng ni hing ye le chung joto chung jugalai ou, chung Kchusoyang Isor no bajulai ou. Akhe Kchusoyang Isor le abo bung snam saomo sorgo raijo wo thanngma ni baoh panda wo le chung no chraiha rao ni khaphang dei khe se ong di are hing ye hing mi. Khe abo ni baoh panda wo chraiha rao ni khaphang dei ongmo ma no se tini yo snunglai naima pal saing ou nang joto no. Chraiha rao no chung nai khe, chraiha rao no chung srai khe nuh ou. Brao le kauphi sa ni pho rung ya. Brao le gingsa khe, phut gingsa ni pho kdo sei chraiha rao le. Abo phut gingsa ni domo dei no ham ni pho kdo sei. Khe ong ba ye chini khaphang no se chung chraiha rao ni khaphang dei khe nai nang. Chraiha rao le kauphi no kau nouh khe sa ni bo rung ya. Akhe gingsa khe gingsamo srai sa ye hoih ou. Gingsa ni pho kdo sei. Ham ni pho kdo sei. 5 minute ni bsing yo gingsa mai ou, 5 minute ni bsing yo hamphi ou. Uchih se thunglai phi ou. Kchusoyang Isor le abo dei ma khaphang no se ham yag mi. Abo ni baoh ye ang Bible kauthai kthar kathoingthai khe ang la ni mchumo le, Mathai ni bsong song 18ma. Tai phuti thenai pho no abo ni samo no pore thanng ha. Bsong song 18ma ni mtang tang 3ma, abo no se ang sisa pore nai skang wo. Boro wo soi yagmo khe tma, sbo le ktorther are hing ye kau mkhrouh khe soi ye tong ou. Akhe pore nai mtang tang 3ma ni ching yo. Bung sa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, nrao bkha slái ye chraiha rao dei ongmai ya khe, nrao sorgo ha wo le hahmai ni maikhaoh ya ong nai, are hing se sa ou. Chini bkha no slái ye chraiha rao ni bkha dei khe ongmai ya khe, sorgo raijo le hahmai ya ong nai are hing se. Khe ong ba ye tini Kchusoyang Isor bai khe chung no samo ma. Chini baoh panda wo bung sorgo raijo wo zaga zai khe ni thanngsaomo le baluh ha. Abo sorgo raijo wo thanng ni hing ye chung asa ye tong ou. Khe abo sorgo raijo wo chung thanng nai khe chini khaphang no se chraiha rao ni khaphang dei khe gra nai. Abo ong ba ye chini khaphang no chraiha rao ni khaphang dei khe na. Chraiha rao ni khaphang dei khemo le, tini chraiha rao no tini chung snung ye se lagra na. Chraiha rao ni tongmung, chraiha rao le tini bkha wo je tongmo ma abo no srai srai se sakhouh ye hoih ou. Bkha wo mungha pho chu ye tong ya. Abo bung cha yag ya ong khe cha yag ya ongmo ma ni kau no pho no bung le sa ye hoih nai. Bung bkha tongthoh ya, bkha tongthoh ya ongmo ni kau pho no sa ye nai. Arpho bung le phut hamphi nai. Abo tongmung rao se chung pho tini snung ye lanaima Kchusoyang Isor le sa ye tong ou. Nung bai ang no abo khaphang no slái naima ni kautma no sa ou. Abo ong ba ye se tini yo Kchusoyang Isor snam saomo sorgo raijo wo chung thanng ni ong khe, abo chraiha rao ni khaphang no chung pho no tuisa ye snung ye lalai na. Bo bini kauthai kautma rao no se chung khaphang wo chulai na. Bo kauthai kautma rao no chung khaphang wo chu ye chung samung tangmai ya khe, chini bkha no snam ye tuisamai ya khe sorgo raijo chung hah nai le bari khe rao nai sei. Bible kauthai kthar wo se srai srai khe bo Mathai ni bsong song 18ma ni mtang tang 3ma wo srai srai khe sa ye tongmo ni baoh panda wo. Khe tini Kchusoyang chung no samo khe bu khaphang no se chung slái ye chraiha rao dei ong nai. Abo se chung mchu ye thanngphimo khe bu rangkhau poicha gnang ong naima, akhe phaingnang ong naima, abo no se chung khe naipaiphi ye thanng ou. Arpho Kchusoyang Isor bai khe chung no tho yagmo le abo rao ya. Kchusoyang Isor bai khe chung no tho yagmo le chraiha rao ni khaphang dei khe ong naima no se bung le tho ou. Chung chini khathoimung rao no chini choungkhlai ye bari khe naithai khe ang ma tong mi. Abo rao le tma, chini Kchusoyang Isor chung no naimo ma le, sahka pola hama no le nai ya. Kchusoyang Isor naimo le chini khaphang no se nai ou. Abo chung Samuel bsong song 19ma ni mtang tang 7ma wo pho nuh ou, aboro ni ang taoh wo sisa pore phi nai. Samuel bsong song 16ma ni mtang tang 7ma wo ang pore nai, taoh wo boro bodei khe se tong ou. Himba Kchusoyang Samuel no sa ha, Nung bini saohdu bai chumo no ta nai di, tma hing khe, ang le abo no le bera ye khui ha. Tma ong mi, Kchusoyang le brouh nai dei le nai ya, brouh le sahka pola ha bsaoh no se nai ou. Himba Kchusoyang le bkha no se nai ou, are hing ye sa ou. Kchusoyang le chini bkha no se nai ou, brouh mnusu khebu sahka pola hama no. Bo chapter no chung bo Samuel ni bo bsong song chiskuhma rao no chung kaham khe pore ye nai khe boro wo chung mai ou. Tma ba panda wo bo kauthai soi yagphi? Bo kauthai soi yagmo ma le, Kchusoyang Isor Israel rao ni baoh panda wo raja kta khe ye song ni nai ye thanng mi. Abo Saul, Saul raja, Kchusoyang Isor ni kau la ya ong ye thanng mi. Abo ni baoh panda wo bung Kchusoyang no bera ye thanngmo ni baoh panda se Kchusoyang Isor khe abo Saul no cha yag ya ong ye thanng ha. Abo ni baoh panda wo Israel rao ni baoh panda wo keha raja kta song nai. Abo raja kta song ni thanng mi, Samuel no abo raja kta song naima yaphaih ye ri ni samung Kchusoyang Isor bai khe. Khe abo raja kta song ni thanng thing yo se, Jesse ni bsa rao ni bsing yo se ang Israel rao ni raja khe ye songsa nai, are hing ye hing mi. Khe Jesse ni nouh wo thanng ye Jesse bai khe tini Jesse ni bsa rao keha, keha, keha khe bini buskang wo láiri ha. Israel rao ni raja songma ni baoh panda wo. Arphuh wo abo Samuel pho choung ye tong mi, Israel rao ni raja le bo Eliab se ong nai, are hing ye Jesse ni bsa Eliab. Bung khe chu bai tor bai asta tini nai keha pho, tini naithao ha khe phaing, tong ya tongthao thao khe chu bai tor bai, tini kla naithaomo bai khe ong ye tong mi. Abo ni baoh panda wo bung pho choung ye tong mi. Kchusoyang Isor saikhouhmo, Israel rao ni raja le bo Eliab se ong nai, are hing ye bung pho choung ye tong mi. Arphuh se bung no saphai yagmo kau sei, bo taoh wo ang samo ma khe. Taoh wo bo 1 Samuel ni 16 verse, 16 chapter ni, 16 chapter ni verse khebu bo 7 ma. Boro wo arphuh wo jora samo sei, brouh mnusu ni naimo, brouh mnusu ni naimo ma le sahka pola hama se, arphuh ang le abo no le nai ya, ang le bkha no se nai ou hing ye. Arphuh wo se bobu ong ya, bobu ong ya, bobu ong ya khe ye Jesse ni bsa rao no pa Samuel ni buskang wo láiri ha. Keha pho ong ya thanng mi. Samuel khebu choung ye tong ha, abo Eliab se ong nai, are hing ye. Khe yakgu tha wo abo bsala ktoi Dayud. Dayud khe arphuh wo bera se mruh ye tong ye ou. Abo Dayud no thanng ye ma la ha. Bo bung ya, bo bung ya ong khe ba. Khe abo Dayud le bung le chrai steh ha sei. Bung le phainang singnang pho ong ya. Abo bung no tuibi phuh se, Kchusoyang, bo sei ang saikhouhmo brouh le, are hing ye Samuel no saphai ou. Abo dei khe se tini Kchusoyang Isor naimo ma le chini khaphang no se nai ou, bini chumo tormo abo rao no le nai ya. Abo dei tini chung sahka pola hama ni khe chung Kchusoyang Isor ni thing yo, tini baju wo Kchusoyang Isor ni thing yo uaingsouhma saing yo, akhe Kchusoyang Isor no mung ye tongmo abo chouh no le Kchusoyang Isor le nai ya. Bung le abo ni loge loge wo chini khaphang no pho nai mi. Abo ni baoh panda wo chini khaphang no chung le chraiha rao ni khaphang dei khe slái ye lalaigra na. Kchusoyang Isor le chini khaphang no se nai ye tongmo ni baoh panda wo. Kchusoyang Isor le chini khaphang no se nai ou. Khe abo ni baoh panda wo chung bo no taoh sisa thanngsulai ye chung naimaimo tong ou. Abo khe bo Luk bsong songchima wo chung pore ye naimai ou. Mary bai Martha, borao bai khe Jisu Khristo malaiphaimo ma ni kautma no ang sisa pore ni mchu ou. Aboro pho chung bo bai tini chung bchimaimo khe ye tong ou. Boro wo kau mkhrouh tongmo khe, Jisu Martha bai Mari no malaimo. Luk bsong songchima ni mtang, tang kholpheh chi tang chaihma. Boro wo tma soi yag, bo no sisa pore ye khnalaigra na, sisa. Isor ni kauthai kthar khnamo le chung sorgo raijo wo chini dhon sompoti rungsao mi are hing ye chung choung ye chini khaphang wo Isor ni kauthai kautma rao no chung rung ye laruh na. Boro wo soi yagmo khe bodei khe soi yagphi ou. Waiha brao lama hing tong phuh wo, Martha hing yagnai broi keha Jisu no bini nouh wo tuinang ha, akhe bini bahanao keha tong ou, mmung khe Mari. Bung keha Chubagra ni yaphang wo achouh ye bini phrungmo khna ye tong mi. Himba jang Martha snam moing ye khaukchui yag ye tong ha. Are ong mi, bung Jisu ni thing yo sasa ha, Chubagraha, nungba nuhphi ya dei? Ang hanao ang no saohhung moing yag nai bera ye khuibimo no. Himba Jisu bung no kau pherao ye sa ha, Martha, Martha, nung le hamung sning ya choung ye se kosla ong yag ye tongsi lei. Nangmo le mungha chouh sei, Mari le chámo bthai no se saikhouh ye la ha. Abo no bini thing ni krehri ye keha pho seih ye tuinang mai ya. Are hing ye sa ou. Khe boro wo tma ong mi, Jisu no tuinang ye thanng mi Martha khe bini nouh wo. Brao khe mkhunoi ka ou, Martha bai Mary. Abo se Jisu no tuinang thanng khe Jisu ni sichu tong ha, Jisu ni loge wo, Jisu no ruhphrehnai rao gbangma tong ha. Khe abo rao no chári khaingri khe ye ma tong ha abo Martha khe. Chári khaingri khe ma tong khe bung leing yag souh ha na koi. Jepho narwai bang mi moing pai mai ya ong ye thanng mi Martha khe. Khe jang bini bahanao khe le tma ongphi tong Mari khebu. Bahanao khe Jisu Khristo ni yaphang wo achouh ye se Jisu Khristo phrungmo no se khnaphi ye tongphi mi. Khe bung saohthaih yag ye se Jisu Khristo no ma sa sei, Nungba nuhphi ya dei, Chubagraha? Ang hanao le ang no saing moing yag nai khe se bera khe khuibi ha lei, are. Khe boro wo chung snung ye lamaimo nuhmo ma le tma? Tini Martha le being ni buskang, being nai keha le papri bari khasi ha lei bo broi le, are hing se being le hing nai. Bung le being ni buskang wo Chubagra Jisu Khristo brao ni thing yo phaimo rao no tini moing pai mai ya, sa ya khe bung le moing ye tong mi. Abo Martha le. Bini buskang nai keha bai le Martha le bari khasinai broi, akhe bari khe tini tong kaham broi se ong ye tongsi ou. Arphuh Jisu Khristo samo le tma? Nung le bkha wo bari khe se tongphlai, samung sning ya se choung ye tong ha lei. Abo Martha bung bkha wo, bung being ni buskang wo se moing phi ye tongphi pho, bkha wo le bini bahanao ni khe bung le gingpai se tongsi ou. Angba le asuh moing phi ye ma tong ha. Angba le slah ya khe moing khaoh ye mang si ya roi chá tongmo se. Bo broi le aini samung rao no le sisa pho nangkhruh hai le choungphi ya lei. Bung le aro se aram khe se achouh phi ye se bung le tongphi ha lei hing ye bkha wo gingpai ye tong mi. Abo kautma no se Jisu Khristo le sa ou. Ang bai ye tini yo being ni buskang wo maha chouh chung tini Kchusoyang Isor no moingmo, are Kchusoyang Isor ni thing yo uaingsouhma saimo chouh no la nai ya. Jisu Khristo bsaoh se nai di, boro wo srai khe sa ye khuinangmo. Tini yo chini khaphang no se Kchusoyang Isor le nai mi. Boro wo pho chung srai khe mchimai ha. Tini khaphang wo hamya choungmo bai khe being ni buskang wo snam khe tini moing ye snam samung tang ye tongphi pho, khaphang wo bkha wo hamya choung ye tong ha khe, Kchusoyang Isor le abo no le khatung ya. Kchusoyang Isor le abo Mari bini kau khna ye laruhnaima no se bung le khakchang ye thanng ou. Jisu Khristo samo pho abo no. Mari le chámo bthai no se saikhouh ye la ha, abo no bini thing ni le, bini thing ni krehri ye keha pho seh ye tuinang mai ya, are se Jisu Khristo sa ye thanng ou. Abo ni baoh panda wo tini yo chung chini khaphang no chraiha rao ni bkha dei khe slái ri ye, khaphang no se tini yo chung snam ye tuisalaigra na. Khaphang no chraiha rao dei khe chung snam ye tuisamai khe, tini yo chini thing yo bahlaimo ktulaimo pho no asuh tong nai kroi. O bo semai hamai ha wo bahlaimo rao no bkha chu toi nai kroi. Chraiha rao le 10 minute ni bsing yo hamlai ou, 10 minute ni bsing yo gingsa ou. Kauphi no kau nouh khe ye sa ya, kauphi sa ni rung ya. Abo dei khe ong ba ye chraiha rao ni khaphang no chung tuisa ye snung ye lalai na, chini khaphang no bo Isor ni kauthai kautma ni deing yo chung tini snam ye lalai na. Tre thaiha sitsa, ang sitsa nai ni mchu ou, abo bang baluh ya, abo thaiha chouh se ang nai nai, Mark ni bsong songchima ni mtang tangchibrima. Bo no sitsa ang nai nai. Kau mkhrouh khe boro wo Jisu bai chrai bsa rao se, bo mtang tangchibrima no ang sitsa pore nai. Bo khe brekhe soi yagphi. Himba Jisu abo no nuh ye gingsa yag ye brao no hing ha, Chraiha rao no aini thing yo phairi di, ta mthaoh di, tma hing khe, Isor ni ha le bo brao dei ongnai rao ni sei, are hing ye rao pho srai khe soi yagphi ha. Khe abo ongmo ni baoh panda wo, chini khaphang chraiha rao ni dei khe ong khe se, tini sorgo raijo le chini ongmai nai. Khe boro chraiha rao no tma ni baoh panda wo Jisu Khristo ni thing yo tuibi ma no mthaoh sa phi, abo mthaoh saonai le sbo phi. Akhe boro wo bo Isor ni kauthai kthar soi yagmo le tma, bo no chung mchi ye nai khe, chraiha rao no Jisu Khristo ni thing yo tuibi yag mi. Abo tuibi yagmo no se bini sichu rao khe mthaoh sao mi, ei, chraiha rao no le ta tuibi di, ta tuibi di hing ye. Abo no naisao ye Jisu Khristo sa mi sei, Jisu Khristo se gingsa yag ye sa mi sei, chraiha rao no aini thing yo tuibi yagmo no ta mthaoh sao di, are hing ye. Bo brao dei khe ongnai rao ni sei sorgo raijo le, are hing ye bung sa mi sei. Khe abo ni baoh panda wo chini khaphang no stam ye tuisama le bo chraiha rao. Chraiha rao no le taoh wo bo chraiha rao no ang boro wo tuibi ye, phai di aini thing yo bo bisku la phai di hing khe brao le mungha choungphi ya mar bai khe brao le khaihbi ye aini thing yo phai nai sei. Abo dei, abo chraiha rao no Jisu Khristo ni thing tuibi ya khe, abo chraiha rao le mungha choungphihmo kroima bai khe se Jisu Khristo ni thing yo phai ou. Himba houhgra rao no sa naigra di, bo manoi la phaigra dei, bo manoi sbo lamchu, je lamchunai taoh wo aini thing yo phaisa di hing khe, ei sta abo manoi ang no je mungha phil choung tong song nai. Abo manoi ang no ri ye bung aini thing yo je mungha samung tang ri ye lamchu song nai. Are hing ye houhgra rao ni thing le choungphihmo tongmai ou. Arphuh abo chraiha rao ni thing le choungphihmo kroi. Abo dei khe se Kchusoyang Isor le bung saingmo ma le, chini bkha no dao kroima bai khe Kchusoyang Isor no ri yag naima, abo no se Kchusoyang le nai ou. Abo dei khe ye Kchusoyang no chung chini bkha no rimai yag nai, abo se Kchusoyang no nai mi. Khe abo ni baoh panda wo tini ang Isor ni kauthai kthar thaiha thainoi tini sa thing yo sa klauma khe no sa ye thanng ha. Tini chini khaphang no chraiha rao ni bkha dei khe chung slam ye tuisa ye la naima, ang maimo ni kautma no boro wo ang nrao joto no sa ye ma khnari sei. Khe ang pho no aini bkha no bodei khe chraiha rao ni bkha dei khe slam ye lanai nang ye tong mi baoh ye, ang bkha duh khe nang mi, bo chraiha rao ni bkha dei khe slam ye lalaima nrao joto no palma sa sei. Akhe bo suh sa ye no aini jora no ang mthaoh nai. Kchusoyang Isor se chung joto ni sahka wo bini kauthai kautma rao chung taoh wo salaimo kthalaimo, chung bchi ye khaphang wo no chung snam ye lalai mai naima, bini Phola Kthar bai khe chung no srabo kta ri ye chung no phai ri ma ong sthou, are hing ye ang Kchusoyang Isor ni thing yo uaingsouhma sisa steh khe sai nai, abo bai no aini jora no ang mthaoh nai. Prarthana khe na. Hallelujah, Kchusoyang Isor Apa, nung no khakchangmo kau sa wo, Apa Isor Probhu, tini ni bo jora kaham nung chung no yaphaih ye rimo no baoh panda wo. Bodei jora mai ya gbangma tongpai ou purthimbi yo Apa, zaga zaga wo, kaulai grum ye zaga zaga wo, tini mma bai bsa malai ya khe, tini Apa, tini zaga zaga wo chámung kmammo bai nungmung kmammo bai khe ongpai ye tongnai rao ni gbangma tongpai ou. Abo dei khe ongnai ye tongmo jora rao wo nung chung no hiao ye nung bo jora kaham chung no ri mi. Tini yo chung le kpal nang hing ye ang ma choung ou. Tini Kchusoyang Isor ni maya thuh ye tongnai le chung sei hing ye ang ma choung ou. Apa Isor Probhu, tini bo nini kuare nouhthar wo chung keha bai kenoi bai Apa, nini mmung wo kthumlai ye, nini kauthai kautma rao no chung salai ye khnalai ou. Apa Isor Probhu, nung chini baoh panda wo zai khemo sorgo raijo wo chung thanngmai yag nai ong khe, nung chini thing yo tma nai abo kauthai kautma rao no chung salai ye khnalai ou. Nung chini thing yo naimo le chini khaphang no se nai ou. Nung chini khaphang no chraiha rao ni bkha dei khe khe di are hing ye nung chung no sa ou. Arphuh chung brouh mnusu le Apa Isor Probhu, bahai mthoi ni khabaimo, bahai mthoi ni tongmung chámung no, abo ni pocha no hli yagpai ye se, tini tui ye pai ya khe chung leing yagpai ye tong ou. Apa Isor Probhu, abo ni baoh panda wo tini yo chini khaphang no chraiha rao ni khaphang dei khe chung pho no snam ye lamai ma. Nung se chini khaphang wo kau saphai di Apa Isor Probhu. Nung le sahka pola hamo brouh naimo dei khe le nung le nai ya, nung le chini khaphang no se nai ou. Bo kautma rao chung Apa Isor Probhu, bo chung Mari bai Martha ni kautma rao deing yo nung brao bai malai phuh ni kautma rao chung Bible kauthai kthar wo mai ye chung abo ni deing yo tini chung snunglaimo. Bo kauthai kautma rao no chung thaiha thainoi khnamo, abo ni deing yo chung khaphang wo toing ye, abo chung nini kauthai kautma rao no khaphang wo toingmo le chini sorgo raijo wo chini dhon sompoti chung rungsao ye toing ye bchi ye, chini khaphang wo rung ye, abo ni bsing yo chung tre abo nini kauthai kthar rao ni thing yo thai sning thai chai tre bthai gbang khe chung bchi ye lamai nai, nung chini sahka wo srabo kta ri di hing ye. Bo joto Apa Isor Probhu, nini kauthai kautma khna ye tongphainai chung, nini bsa rao bo joto ang bsaoh no nini thing yo yaphaih sa ye se.